An en wonnerschéinen gudden Bonjour beim neien Projet, Sonnesformat an mir si mat Surftech am gaangen. Bei mir um Kanal hutt der et nach net gesinn. Lol ech kann näischt méi ofbauen. Bon, bonjour. Nee, dat ass normal, du bass um Spawn. Et ass ëmmer Spawn Protection vun ongeféier 10 bis 15 Bléck. Ah, okay, okay, okay. Dat heescht, wann s d'eppes wëlls ofbauen, einfach e bësse weider bewegen. Ah, okay. Jo, an mir si bei engem neie Projet an deen heescht Surftech. Do, Alpenmilch huet dee schonn op sengem Channel gemaach. So eng Kéier Moien, wou bass de, wou bass de? Ech gesinn dech net. Bonjour, hei sinn ech. Do, do bass de. Jo, an jo, ech sinn och am gaangen en. Ze maachen Seewertech an jo sinn och schonn op mengem privaten Spillstand wou ech gemaach hu sinn ech och schonn an d'Age 1 komm. Oh cool, méi flott an jo heen ass schonn a sengem Let's Play schonn souwäit, ech nach net. Wat ech weisen iech dann emol eng Kéier ganz kuerz ëm wat et hei geet. An wa mer elo hei L drécken, dann hu mer hei esou eppes, do hu mer elo Fieber, dann muss mer do maachen, do an jo. Méi vill. A just hei spille mer mat, mat Géigneren, dat fannen ech esou yeah. Jo. Super, ass PvP un? Solle mer testen? Ah nee, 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 Wonschgift net, looss et sinn. Ech haassen dat. Ah, ah jo, an, an du wëss jo, et, et gëtt een Ënnerscheed tëschent Fieber a Strings. Ja. Ech hu schonn Strings gemeet. Also jo, souwäit sinn ech. Ja. An dank dem Hola Alpenmilch sinn ech eben dorop komm eben dat ze maan. Yay! Gell? Jo, ech mengen. Jo. Oder du wollts et vun dir selwer souwisou maachen. Dat hues du jo flott fonnt. Jo. Ah, kuck mol hei, dat Beschen ass wat der kënnt. Oh, what the fuck? Am Kre. Oh. What? Kuck dat Duerf mol un! Wou bass du? Mir däerfen net ze wäit vunenee lafen, well. Oh, merk, do ass en Duerf. Jo, okay. Ech ginn einfach Richtung Duerf. Lol. What ass? What the fuck? Do muss e bëssen. Ass et e bëssen aarmséileg? Looss mer esou soen, et ass eng Kierch do. What? Dat ass am Fong flott, mee et ass awer och eng Monsterfal. Nee. Moien, wat verkeefs du? Du bass en Toolsmith. Aha. Ah, de Virdeel bei deem heiten. Deen huet e Schisel fir 5 Schank, also Haifëschzänn. Wou, wou bass du? Wou, wou gesäit een dech elo hei? Den ass direkt bei der Entrée, den Här. Den Toolsmith ass net schlecht, ne, mee deen huet ganz vill Toschen, wou mer nach guer net kënne man. Woah, mir souguer Waasser hei direkt an der Géigend. Upp, upp, upp! Héich genuch? Ja, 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 ja. Oh, richteg héich. Dat ass schonn héich. Hey, d'Waasser hei, kuck mol. Hm? Ja, mee dat ass, du weess, den Aquädukt, ne? D'Waasser muss méi héich vun dir sinn, du kanns net d'Waasser vun ënnen eropzéien. Ja, ja, nee, mee awer fir Leeder ze maachen am Ufank ass dat scho mol mega. Ah, fir sou Onstuff. Jo, hei ass op jidde Fall mol gutt fir déi éischt Nuechten ze iwwerliewen. Ja. Ah, ech huelen déi Venusblummen, also déi Fliegenfallen ewech. Ja, déi nerven. Mir hunn hei souguer en Bibliothekar misste mer souguer hei hunn, mee fir bei deen ze kommen, de Fakt ass, mir brauchen dee verfickte Bibliothekar brauche mer. Gell? Fir den Atlas ass dat, nee? Ja. Okay. Da wéngst. Dat ass de Librarian bei mir. Ja, oder. Librarian. De Libell do brauche mer. De Libo. De Libo. Dat Lach gefält mir net hei mat dem Duerf. Ech wäert nach iergendwann eng Kéier erafalen. Dir och net. Ech gesinn et kommen. En tout cas, mir brauche mol e Flint brauche mer an dofir musse mer eppes hierstellen. An dann, ech géif soen, dat stellen ech dann eventuell mol hier. Dann stelle mer. Mer sinn am gaange Gravel ze sammelen. Genau, dofir brauche mer Gravel a mir brauche Mesh an eppes z'iessen herno och nach. Da gi mer hei mol eng Kéier Mesh. Mesh an a fir de Mesh brauche mer Sticky an Plenty blablabla. Gutt. An Plenty blablabla maache mer. Ah nee, Plenty. Also, dat ass mat 3. Da komm, maache mer där mol méi. Där brauche mer souwisou méi. Déi sinn ni verkéiert. Stickies hu mer och. An dann maache mer eis mol direkt e Mesh. Stickies hu mer och. Ma ech kommen hei emol mat 15 Gravel. Jo, dann hu mer elo e Mesh hei gemaach. Gesi mer? Hei. Muss du Kannst direkt duerchgeheien. Muss du katzen? Kanns du dat net, kanns dat net äh, bei der behalen? Ech kann doch vun hanne raus drécken, wann s léiwer. Gutt, dann maache mer dat esou. Dann sinn, dann hu mer, hopp, dann hu mer hei Flint. Wat, ähm. Kenn ech een. Merci. Oh, et kriss du méi wéi een, kriss de. Jo, an dann huele mer ee Stéck Steen an da schmäisse mer dat drop. Steen, hei ass Steen. Ënnert anerem. Gutt, da maache mer hopp. Eent, hopp. Boah, de Rescht halen ech mol esou. Déi brauchen der jo net all ze vill am Fong vun deenen. Äh, jo, mir kucken, dass mer esou schnell wéi méiglech an d'Stone Era erakommen. Voilà. Okay. An da kënne mer Holz sammele goen. Ähm, du hues eng. Déi heite Beem, déi stinn am Wee. Ja, gutt. Ah nee, dat ass en Olivebam, nee. Ech kennen, ech kennen däi Problem mat Olivebeem, ech kennen däi Problem. Gutt. Oh, dat. Déi sinn einfach net praktesch. Du kanns net wierklech grouss eppes domadden ufänken. Ech mengen, bis dass de mol villäicht Ueleg aus Olive kéints man, da ginn se villäicht interessant. Äh, jo. Ok, ähm, wat mer och maachen, äh, mir maache mol eis puer Fakele. Wat häls de vunner? Nëmme go. Mir hunn hei eng Feierquell. Jo, mir hunn der hei. Super. Ah, interessant. D'Fakelen hunn sech och ëmgeännert bei mir am Duerf, ne? Okay. Gut. Well hei sinn et nach déi unlit. Hei sinn der un. Oh, cool, cool, cool. Am Fong, äh, voilà, Fakel. Ech hunn eng. Hei sinn der ze vill beieneen, dat ass net wierklech ja. sënnvoll. Äh, de, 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 ah, ja, du bass den Woch jo. Wat net schlecht wär, wär gläich e Stéck z'iessen ze fannen. Ech ginn e bësse ronderëm kucken, ähm, hei, ech, hei, ech, ech, ech hu bësse Geméis hunn ech hei. Hm, e Beete. Ech ginn awer op den Tuerm e bëssen ähm, vläicht déi Bierebusche fannen, déi wären net schlecht. Ja, ähm, gutt. Ähm, en tout cas, mir brauchen Holz, egal wéi. Ass dat heiten ee vun deem gudden Holz, wou mer brauchen? Jo, dat ass, oder? Ja, Eechenholz. Äh, okay, dat ass een Holz, wou mer, e gutt Holz, wou mer brauchen. Okay, ähm, ech, ech bleiwen awer trotzdem e bësse bei, bei dir an der mhm. Géigend. Ja. Hey, mir sinn hei keng Veganer. Also ziel mal keng. Okay, äh, gut. Ähm, dann, ich mein, ähm, ich ginn net wäit eraus. Mir hunn awer mol schon 8 Fiederen. Vielleicht kënne mer domadden en Tosch irgendwou maachen. Also, ah, ähm, hei ass e Feierbou. Ähm, an da muss mer lo en Chop maachen, en Chop-Block maachen. Chop-Block maache mer einfach. Ech ginn zeréck an d'Duerf, net gëtt näischt. Ja, ja, ech, ech komm, ech komm mat, ech komm mat, ech komm mat. Lass mech net alleng! Lafen a sprangen! Nee. Sou kënns du am schnellsten. Ähm, soll mer rëwer an d'Lach kucken, wéi dat dat? Nee, ech, Nee, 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 nee! Ech wëll mech awer och net komplett zoubunkeren an engem klengen Déngen. Ähm, ech hu mol wëlles en Déngen ze maachen, en, en, en Chopblock. Eh, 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 deng Mamm, hei, deng Mamm stéckt no, no, Koch, no Kachkéis. Oh, brauch mer. Ech héieren eng Spann. Ähm, ech maa mol ähm, schnell en Chopblock, dass mer mol en, en ordentlechen ähm, Dénge kënne bauen, soe mer et elo. En Dësch? Genau, eng, eng Workbench. Mëss du direkt och en Dësch? Äh, jo, maan ech, maan ech. Gutt, an da maache mer de Stump hei. An dofir brauche mer, bah, ech erklären de Leit hei e bëssen. Jo, jo. Ähm, mat E. Ech weess, dass de dat net fir mech ziels. Äh, an do ass de Stump. An dat ass dann de Workstump. An do brauche mer just ee Stéck Holz an dat doten. An dann hu mer dat dann direkt instant maan. An dann bäbäbäbäbäbäm. Si mer weider. Okay. Hun ech gefäert, dass de Server hänke bleift. Dito. Ähm, wou, wou soll mer dat äh, dir mol histellen, wou mer e bësse kënnen schaffen? Ähm, weess de wat, ech proposéieren, mir loossen den Duerf hier nass am Fong, vue que dass se jo sech entwéckelt mat der Zäit, Mhm. fir kuerz ze gesinn, wat dorausser gëtt. An dass mer vläicht eis eegen Zeen bauen. Okay. Mat fantasteschen Olivenholz. Ach, furchtbar. Dat duft gutt am Summer. Also ech hunn hei nach eppes Klenges gebufft. Äh, ja, ähm, bah, déi aner Säit vum, vum. Oder wëlls de an enger Höhl wunne fir den Ufank? Na, ah, muss man net onbedingt. Oh, an ass den Här net gutt genuch? Ja, am, be am beschten de, de, den Hilton hätt, hätt ech gären. Hei ass nach ee Fletcher. Et sinn der ze vill vun deenen. Mee bon, wéinstens keng Fishermans, well. Ja, war. Ech si kee Fan vu Fisherman's Friend. Ähm, ja, mä du wëlls iergendeppes, wou, wou d'Waasser fir d'Aquädukt herno eriwwer kënnt, has de gesot, gell? Äh, boah, po, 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 po. Ass net onbedéngt Prioritéit Nummer eent. Wat leeft? Geet deen einfach duerch dech? Okay. Keng Schanken? Uh, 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 dach, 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 eng Schank, eng Schank. Eng Schank hannerlooss. Okay. Da bass du lo den, äh, du bass de Melee Man, ne? Bis dass ech eng Schank hunn. Gutt, an do d'Schank. It's business time. Äh, Moment. It's business. It's Komm mal hin, komm mal hin. business time. Hol d'Schank, I got a hol d'Schank, hol d'Schank. business time and a business time. Ooh. Kennst du Business Time? Nee. Oh, kuck, schon nach eng. Meng ass méi grouss. Dat kënnt op d'Gréisst u, gell? What the fuck, ey, déi ein ass zwar schon damaged, déi heiten. Ja, mee déi si gutt fir dann Déng ze flécken. Geil, ma se net an d'Schnëss, wann se aggro op mech sinn. Jo. Guck, gesäis du, dat sinn flott, ne? Dat sis du. An e Stéck Rüstung, yes, ech hu Boots. Oh, e Creeper, Creeper, Crapper, e Crapper, e Crapper, e Crapper, e Crapper, e Crapper, e Crapper. Bréngt mer zwar net vill. Wou? Do sinn der och zwee nach. Wow, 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 wow. Ech hunn just nach. Oh, äh, Freeze. Nach Uh, drei, das nach ass drei, mir eng kuerz agefruer bei mir. just Pass nach op, drei, Pepper. äh, nach drei, äh, nee, nach, äh, En ass op véier. dech aggro, ech probéieren en ze kréien. Nee. Léif, gesäis du aus der Kapp kuckt aus dem Buedem raus. Si gestuerwen. Bon. Okay, wieder beleben. Dat war angenehm. Ja. Mee de Virdeel, de Virdeel ass, da, da, da gesitt och schnell just gemacht, dass e gesitt, ähm, wa- wat geschitt, wann der lo stierft. Stierft een? Ähm, da gesitt der tatsächlech äh, mat, mat engem Hand vum Kompass, gell, vun engem Doud, gell, mat engem Doudekapp, wou der hi, hilaaft, wou ären äh, doudege Kierper ass. Mhm. Wosst dat net? Hm, doch, doch. Nee, ech, ech wosst dat net. Den Top-Partei ass erofgefall, de Villager so peng. Ah, den Armen. Ech hoffen, dee lieft nach. Ja, e lieft nach. Dat si wäertvoll Leit. Äh, wou bass du? Du bass net hei an der Géigend. Bass net bei menger Läich? Wo Ja, bass du? dach, dach. Dach, dach, ech sinn, ech gesinn dech hei lafen. Et sinn zwou Spannen hannert der. Ja, an, an den Zombie. Ja, ja, ech sinn am gaangen hei, autsch, Holz futti ze schloen. Firwat hunn ech dat mat der Hand gemeet, wann ech eng Déngen hunn? Mee ech kann net méi lafen, weess de, ech muss eppes iessen. Dat heescht, ähm. Was ist mein voilà. hei? Ich komme. Wéi en Zombie Villager? Oh nee. Das hat mir gleich gewirkt, ne? Pass op, pass op, da ass en Zombie, da ass Zombie. Ech probéiere, mee en ass genauso schnell wéi ech. Bon. Ah, hei ass meng Läich. Oh lol. Huet iergendeen eppes gedroppt, wat ech benotze kann? Net wierklech, nee. Hä? Okay, wéi, wéi kann ech lo hei alles riwwerzéien? Ah, Moment, ech schmeiss dat hei mol alles ewech. Äh, ass net einfach Shift iwwer deng, iwwer de Block? Äh, dat fanne mer lo raus. Oder wéi ass dat? Äh. Ah nee, einfach Rietsklick ass et, oder wéi? Lo kuckt däi Gesiit erop. Äh, stell dech drop an da Shift. Pass op, do ass e Creeper. Ech ginn dee just aus dem Wee raumen. Okay, so. Ah, deen ass wierklech aggro op dech awer, ne? Deen Oh, schäisst ey, Jongen! Ey, geet an de Bësch kacken! Boah, ey, ëmmer, ëmmer déi Aarm, sou, sou wéi ech et sinn. Bon, ech ginn awer zréck bei d'Duerf, well d'Nuecht dauert nach relativ laang. Äh, ja. Ah nee, et geet. Ähm. Ech spinne. Gëmm mer däi wertvolle String. Okay, cool. Ech hunn, ech hunn nach e Boun, wou. Wou super duper drop ass. Okay, ähm, wou wëlle mer da bauen? Ähm, hei niewendrun einfach mol fir den Ufank. Mhm, ähm, ja, bah, de, de, wéi, dass mer vläicht schonn esou bauen, dass mer vun Ufank un eppes ähm, Groussaarteges hunn. Stierf! Oh, oh. Oh, schued, kann ich net op. Net huelen. Ech muss en Aen ophale fir esou Friichtebusche wierklech. Ah, dat ass däischter. Oh, kuck mol, huet eng Trompett. Déi kanns du opdréinen. Gëtt Zäit, dass mer. Kee Regen, dat zackt e bëssen. Bëssen? Ech kréie mäi Liewen net erëm. Ja, du och net. Ähm, ma ech hunn. Oh, kruten se dech? Hennes du. Wat ass dat donnen? Hm. Ech kéint se mat doten Fläsch schloen. Yay! Ah, dat war en Zombie. Den ass fort. Okay. Mir hunn eng Nuecht iwwerlieft, dat ass jo ganz gutt gaangen. Boah, du si gestuerwen. Oh, mir hunn iwwerlieft. Ja. Oh, mir. Ja, mee dat kënnt vir, weess de. So, Ass net easy hei am Ufank. Wat häls du vun, wa mer déi Land, déi kleng Landzunge do huelen an déi platt maachen? Do, do eppes maachen. Landzunge. Do. Do, do, do. Ah, dohanne bass de. Hei, hei. Wëlls wat platt maachen? D'Waasser ewechhuelen oder wéi? Nee, nee, déi Landzunge do, dat heescht déi kleng Insel wou do kënnt, einfach mol riits maachen. Ah, dat wat erauskuckt? Jo. Jo, kann ee maachen. Autsch. Oh, dat ass eng Höhl. Oh, deemno wéi? Wat ass dat? Ups. Muss awer kucken, dass mer eppes. Oh, Räis. Ähm. Ah, kucken mer mol hei. Déi beschte Fakelen, déi et ginn. Dat ass interessant, selbst wann ech bis elo. Bass du, bass scho, bass scho ragaang? Ja, ja, ech ginn eran an ech gi weider an oh, et geet. Et geet, geet net wäit, nee. Wann et net wäit geet, solle mer dat huelen? Kënne mer maachen, jo. Mhm. Musse mer just hei vläicht zou äh, bunkeren, da kënne mer hei besser managen, wann d'Géigner kommen oder sou. Äh, awer ier, ier mer lo generell lo eppes maan, ech, ech, ier mer lo iergendeppes hei maachen. Mussen eppes iessen. Ënnert anerem, mee pass op wat ech lo maan. Super. Wat super? Dat, dat ech en Table dunn agestallt hunn, oh ja, dat fannen ech, fannen ech mega. Nee, mee ech hu lo mol hei 4 Busche fonnt. Äh, so. Ech grad vun Iesse schwätzen, dat doten ass genial. Oh, ech eng Trompett fonnt, cool. Bap, bap. Ja. Oh, wat ass dat fir e Bam? Flott. Ech hätt gäre Weiler. Oh, gutt. Wat ass dat? Willowwood. Oh. Ah, dat ass déi, ähm, wéi heeschen déi? Trauerweide. Okay. Hei ass eng. Dee Bam ass witzeg. Wann Das ass dee Bam, wou am Fong eng déck Mëscht hannerléisst am Hierscht. Ah, deen! Oh, fuerchtbar. Dee mat de laangen Dénger, déi se erofginn. Ech äh, man hei elo mol schon zou. Kuck, kuck, kuck mol, wat ech hei hierstellen. Wat ech schon hiergestallt hunn. Tiki Torches, nice. Ma ech äh, bunkeren hei ronderëm zou, dann ja, kanns du, wann s du wëlls, beliichten, dat ass nice. Ähm, et sinn souguer schonn esou wäit, dass ech eventuell souguer nach eppes aneschters maan. Äh, mee dofir muss ech den Chop-Block setzen. A fir den Ufank ass, ass dat meng ech lo iwwerliewenswichteg. Ähm, ähm, Ech wäert nach un Honger stierwen. Mm, ech versichen dat. Dat ass net äh, gutt. Ähm. Ah, nee. Problem geléist. Ähm. Brauchst du eng Bier? Äh, bah, Oder wéi ass geht. dein Honger? Ah, et geht, et geht nach, ech hunn nach. Äh, ah, ech hunn nach eng erofgeheit. Ah, ech mengen, du hues se opgraff. Ähm, wann du, wann du gesäis, wat ech maachen. Nee, ech mengen, well ech hunn se dohinner geheit an soss se läit net um Buedem. Dat steet mol fest. Hm? Eng Bier, eng Bier, eng Bier, eng Bier. Ah, do, dach, hei, do ass se, do. Haha. Okay. Also, manche, do, do, do. Do. Wéi gesot, wann s de brauchs, zitts de einfach mol eng Kéier kuerz Snacks, da se mol kuerz. D'heite wat ech um Ech weess, dass mer een hunn. Dat ass en äh, Rack an wat, schme wat schmeiss mer un de Rack drun? Zombiefleesch. Nice. Well, dass mer do scho mol e bëssen. Ech freeë mech op Jerky. Mer scho bëssen Meat hunn. Gell? Geet just so. Hm? Brauchs de puer Stiwwelen? Ech hunn nach e puer Stiwwelen, wou villäicht nach 3 Minutten aushält oder sou. Ja, ja, Stiwwele wären net schlecht. Also, ech hunn zwee Racks mol gemaach hei an einfach hei dohinner geklaakt, fir bëssen eppes kënnen ze ruffen ze kréien. Michi? An hei souguer déi kann ech der och rëmginn. Ee Moment, dee Buedem ass Merd. Oh Gott, bon, dat ass jo net fir laang. Ok, gutt. Wat, wat hu mer da lo gemaach? Also emol d'Waff hu mer do gemaach, dann hu mer de Gravel, de Sift kënne mer maachen an d'Lieder, mee de Stump, dat ass scho mol dat Wichtegst, wat mer lo hei gemaach hunn. Wat mer awer elo brauchen, wär, uh, wären eventuell Këschten. Déi super cool Këschten, wou de Steven sou mega fënnt, wou de Steven mengt, wow, cool, déi Këschten, nice, a schéiss mech, gell? Oh, gleef mer. Ech si scho prett fir an d'Darklands ze goen. Ähm, mëss du Këschten oder? Äh, ech sinn am gaangen einfach elo mol d'Holz kleng ze schneiden, wat ech esou hunn. Wat hei, ech ginn der dann. Oh, dat ass schéin. Richteg däischter gréng. Check mol. Wow, ei, ech hunn der mol 3 Steng dunner geluet. Kanns de do vläicht dann Këschte maachen? Ech gi mol nach bëssen Holz sichen, oder hues nach Holz iwwreg? Ech soll Këschte maachen? Ja, ech, ech kann se och herno maachen, de Leit nach weisen, wéi se funktionéieren. Jo, sécher dat. Wat brauche mer fir en MK2 Dësch ze maachen? Kiischtenholz brauche mer an Lieder mengen ech. Ok, dann haen ech mol en an op fir d'Kiischtenholz. Ech hunn ee Kiischtenholz hei direkt. Well ech si lo scho genervt. Dass ech lo een nom anere scho muss man. Hm. A place to put my stuff. Also wat, wat kucke mer mol. So, soen der direkt hei. Ähm, ja, den MK, fir deen ze maachen, gräift mer scho bësse vir, mee awer, na. MK2. Dat war en interessante Geräisch. Ähm, mir brauchen e Shelf, wir brauchen. War dat e Velociraptor? Ah, nee. Ah, nee, mir brauchen Eukalyptus oder Sa Sakura. Sakura hunn ech? Hunn ech grad Sa ja, Sakura hunn ech. Ähm, ja, reng theoreteschweis kënne mer schonn een MK2 maachen. Nice. Nee, wierklech, well deen heite brécht jo no enger Zäit. Oh, bitte, oh, dat brécht den MK2 net. Boom, geet et eng Kéier. Ja, dat ass onnéideg haart. Ja, ähm. Ähm, wat, wat, ähm, komm, mir machen direkt den MK2. Komm, scheiß drauf. Bam, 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 bam. Also, ähm, da schmeiß mer schon mal. Zielt zwar näischt zu mengem Danz hei. Nee, wat, mir musse mol fir d'éischt, mir musse fir d'éischt nach so, so, nach so e Stamp craften, ier mer iwwerhaapt mal eppes kënne man. Hei, ech maan der de Stamp direkt. Ah, mësse mer de Stamp, okay, cool. Da kanns de, ähm, da kucke mer mol. Hei, ups. Thanks. Und dann brauche mer wat? Da brauche mer déi komesch Këscht, äh, ech brauch zwee, äh, an mir brauchen nach zwee Chop-Blocken, brauche mer. Ähm, Nach zwee, ja, ähm, fir de vun Shell. deenen Ja. Chopping Blocks. Okay, Ja. hei zwee Chopping Blocks. Ech kann d'Saachen egal wouhin. Lel. Also, ech klaken hei lo mol einfach an. Ähm, Wat solle mer an de Këschten iwwerhaapt erastellen? äh, déi, déi Schrott, wou mer lo aktuell net brauchen. Ja, mee fir mech Schrott, wou ech wierklech net brauch, geien ech en einfach ewech. An ja. Hei iwwregens, da kanns de och d'Saachen ewechgeheien. Äh, wat brauche mer? Voilà. Äh, tap, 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 tap. Ähm, Steen, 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 hei si Steen. Oh. Net cheaten, ne? Natierlech cheaten ech net. What? Ähm, also, ech hunn hei fair Bushes uh, geplanzt. Uh, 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 schon eng, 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 eng Box opgegraff. Nice. Ähm, okay, dat hu mer lo alles. Up. Oh, ee. Kann, hues nach een, een Holz, wous kanns do nach drop schmeissen? Wéi een Holz ass et? Do. Well ech weess net, ob s de mësche kanns. Äh, wat ass dat? Ech meng hei ass esou een, ne? Gutt, hunn ee, hunn ee gemaach. Up. Äh. Nei. Oh, guck. Äh, Jerky ass fäerdeg. Dann äh, in Döner gaang. Wéi wäit bass de mat dengem Iessen? Ech sinn okay, ech hunn och nach eng Muert virdru fonnt. Ah, okay, wat dann? Dann Äh, snack roueg. ech hat ech hat op d'Döner geheit, hues net opge dach, du hues opgeraf, hues net. Wat? Jerky? Ja. Ah nee, ech schon, schon nach hei bei mir. Sorry, näischt gesot. Gesäit komesch aus, hm. den Jerky. Ähm, okay, dann setzen wir den, den an den an dann kréie mer eisen geilen neien äh, Dingeman do. Gut. Hie freet sech schon. Hie freet sech schon, wann du ass, gell? Oh, was soll denn das? Ähm, wo hu mer? Do, mer do. Ähm, Urs, Urs, hier stehen vill drop ze schloen. Komm, hëpp, schlo drop, komm. Wo Ja, du hast ne? Hëpp, do. Äh, lol. Oh. Ja, ja, geht hei ënner. Do fir de Buedem ass net de beschten. Ba, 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 ba. Mee dat mécht méi Spaass. Ja, komm, setz, setz den ordentlechen dohinner. Komm, hëpp. Ah, go get it. Bah, mir kënnen nach ëmmer den aneren hei am Heck loossen, falls een eppes schnell wëll maachen, während dem, während deem Ja. Ah, nee, hei ass den Nummer 2. Ups. Lol. Firwat huet deen heite säin Dénge besser ausgesinn? Keng Ahnung. Äh, Äerd, Stickies, do, do. Ebe fir Saache fiederen etc. pp. Déi Saache, wou mer elo nach ähm, gebrauche kéinten. Dat ass egal wat, dat ass wierklech e Bett fir d'Steen eranzeleeën. Hm? Herrgott. Fënns dat, fënns dat net léif? Dat ass Bullshit. Ee. Wéi, wéi schwätzt du iwwer dat Spill? Déi Ufanksserie ass dach dat Beschte wat et gëtt. D'Spill dach net, dat ass den Mod, jo. Ähm, okay, Flint, Flint. Äh, bon, nee, den MK2 ass besser. Et ännert esou vill. Fënns de? Jo, fënns du net? Nee, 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 um Gottes Wëllen. Dat ass esou fuerchtbar. Da muss ech dech nach iwwerzeegen. Also. Also ah, je. Ech ginn der mol dat doten. Wat, wat hues du do fir mech? Was mer ginn? Mir uppen eis Produktioun. Ähm, hei. What the fuck? ähm, du, du läuft nach, läit nach Jerky dran do. Ja. Mir wa mer déi kee Problem méi hunn mam Miessen, ass dat genial. Ah, do sinn déi éischt Biere schonn gewuess. Gëtt schonn däischter. Äh, Stoneflake, Dingen. Ah, äh, fuck, ja, ech wollt jo nach, äh, nach, nach eng, eng Dinge man. Ähm, gëff mol nach déi Sticky do. Ähm, Moment, hu mer nach Fibers iergendwou? Do, do si ja, im Schaf sind da 37 Stück. Do si Fibers. Do si Fibers. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, Kackfakelen. Ich da nach drei Stück mal hei. Oh, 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 die Kackfakelen hëllefen lo méi wéi dat anert. Heescht, ähm, wéi kritt een, wann een se drop geluet huet, wéi kritt een déi ewech? Ech, ech kréien se ni ewech, kréien ech se. Ah sou, mat, ok. Jo, mat enger eidler Hand oder sou. Nee, nee, mat Shift drécken fir ze kacken. Da kritt een se ewech. Ah sou. 4. Up. Gutt, an dann up. Dann hu mer erëm Tiki Torches hei. Hey, kuck mol, da kënne mer hei maachen, dass hei vill méi hell gëtt. Maache mer och hei laanscht nach hell. Ass hei keen. Ja, ech wollt dat nach zoumaachen. Ups, ech ginn nach Bulli sammelen. Dass keen an den Réck fält. Ja, am Fong, wann kee Monster zoufällegerweis hei eroffält, misst der net vill eis entgéint kommen. Well um Waasser spawnt der net vill. Jo, dat heescht do hu mer hei schonn esou eppes Klenges. Ech freeë mech wa mer Lieder hunn. Mat Lieder kënne mer endlech Better maachen an jo, ok, da kucke mer mol. Mir hunn den MK, deen hu mer eis scho virgeschafft, dee kréie mer iergendwann eng Kéier do an der Géigend. Ech giff soen, solle mer mol probéieren mol sou een Mesh ze maachen? Dat war ech net. Ech war dat net. Ja, ja, hätt ech och an denger Plaz elo gesot. Hätt ech och elo Wéi vill huet se elo ofgezunn? Keng Ahnung, ech hunn elo net opgepasst. Ech wollt nämlech grad kucke fir esou en. Ok, well deen heite Buedem, weess de, kriss de sou Humpen Bulli an kanns domadde schéissen. Ah.